og sæl. Ég var að velta vöngum yfir því akkur mér liði svona vel í þessum hópi. Og ég held að ég hafi komist að því að þetta er hópur sem að er lærisveina hópur. Mér finnst nú svona mörguleiti að þessir forgöngu aðilar kyrðastarf í kirkjunni séu raunverulegur lærisveina hópur og þess vegna gott að vera í svona hópi. Þið eru fólk sem að sitja við fótspor Jesú. Kannski svona til þess að byrja með þessa persónulegu vídd kyrðarstarf, hvernig kynnist maður kyrðarstarfi. Það var sumarið 1974 að ég kynntist fyrst formlegum kyrðardegi upp í hlíðum Alpafjalla á svona heiðu Jóhannu Spýri aðstæðum hátt upp í Alpafjöllunum í Sviss. Þar var þar heimsótti ég Francis Schaeffer nokkur sem að var heimspekingur og guðfræðingur, mjög merkilegur maður sem að minnti mig mjög mikið á Sigurbjörn Einarsson. Þeir höfðu svona þessa svona sömu svona umvefjandi djúpu nálgun og ég heimsótti La Brie samfélagið daginn áður heldur en að kyrðardagur skyldi hefjast, þannig að ég naut þess fyrsta daginn á þessu setri Francis Schaeffer að vera sendur upp í hlíð og var þar í nágrenni við kýr og með bjöllur og þar voru geitur líka. Og þetta var yndislegt, en við vorum send í þagnarferð og bænaferð. Og þetta var svo makalaus djúp reynsla að ég uppgötvaði fyrir lífstíð gæði og mikilvægi þess að leita kyrðar og þagnar í kristnu samfélagi og í kristnu samhengi. Og vitundin um dýftina fylgdi mér áfram og þegar að ég kom til starfa í Skálholt á níunda áratögnum þá var ég með þetta í huga. Mér langaði til þess að við myndum efna til kyrðardaga og það var einhvern veginn seinkaði við tíman. Það voru mörg sem að komu til starfa í Skálholt og vildu leggja lið. Og mér finnst gott að geta bent á þau sem að sitjast hér á aftasta bekk. Ragnheiður Sverrisdóttir og Hjalti Hugason, þau höfðu áhuga á kyrðardagastarfi og höfðu kynnst í Svíþjóð. Við og fleiri endum síðan til á vegum Skálholtsskóla til þjálfunar, námskeiðs. Per Maase, sem nú er nýlátinn, kom frá Rettvík í Svíþjóð til þess að kenna hvernig hægt væri að halda kyrðardaga. Og síðan hófst þetta 28 ára starf, kyrðardagastarf í Skálholti og Sigurbjörn kom með sögu og mörg fleiri. Þegar ég kom svo til starfa hér í Neskirkju þá lifði með mér þessi löngun til þess að athuga hvernig hægt væri að halda kyrðardag í borg. Ég hafði uppgötvað og upplifað mikilvægi þess að vera með kyrðardaga út í sveit og í kyrðarsamhengi, en í þessu asa samhengi var hægt að halda kyrðardag. 2004 pröfuðum við fyrst. Ég sem sé hélt kyrðardag, auglisti kyrðardag hér í Neskirkju og leitaði til míns andlega föður Sigurbjörns Einarssonar og bað hann um að vera mér innan handar og hann kom og við héldum kyrðardag í borg hér í Neskirkju. Tókum rýmdum allt húsið eða tókum frá allt kirkjuhúsið, líka safnaðarheimilið undir kyrðardag, þannig að það var engin truflun. Við tryggðum góðan viðurgerning, góða mötuneytisþjónustu og góðan mat. Við nýttum okkur kirkjuna til íhugana og bænahalds
og allt rýmið hér til, til íhugana og sjálfsar rannsóknar og sálgæslu. Þannig að það var mjög vel að þessu staðið frá upphafi og þannig hefur þetta verið, við höfum verið með kyrðardag og nýtt allt húsið. Ofurlitlar tilraunir voru gerðar. Sigurbjörn var ekki nema tvö skipti, en ýmsir aðrir hafa komið í sögu og kannski hefur þungi starfsins verið á mínum herðum, en svo hafa starfsfólk hér í kirkjunni alltaf komið í sögu og aðstoð og ekki síst fólkið sem að vinnur hér í eldhúsinu og slíkir aðra. Mér langar til þess að dreifa til ykkar. Það er bara ganga. Blöðum sem að ef að þið hafið áhuga eða getið nýtt ykkur eitthvað af því sem að hér er gert í Neskirkjum. Það langar mig til þess að láta ykkur fá þessar auglýsingar. Það er nú fyrsta lagi bara þessi póster sem að er sendur út og er settur upp í sjoppunum og verslununum og auglýsingastöðunum í hverfinu. Og þeir sjáu það, þetta er nú svona bara dagskrár og pósterar sem eru valdir af handahófi úr þessum plöggum og gögnum sem að tilheyra þessu kyrðarstarfi hér í Neskirkjum. Í þessu tilviki þá voru það við Halldór Reynisson sem að stýrðum íhugunum og Áslaug Höskuldsdóttir sem að stundum hefur verið hér að starfi með okkur, jógakennari, hún stýrði slökuninni. Og slökun hefur oft verið nýtt til þess að kalla fram kyrð með tiltölulega hröðum og virkum hætti. Og svo aftan á þessu þá sjáum við ofurlitinn minnislista fyrir okkur sem að erum að undirbúa kyrðardaginn. Og það er sem sé bara byrjað á því að minna á að það þarf auglýsa með góðum fyrirvara. Og hverjum á að senda og svo framvegis í þessu tilviki þá er aðilar sem sem sóknarnefndarfólk og leikjafólk í safnaðarstarfinu og prestar og svona spurningamerki og síðan var sem sé bara auglýst og þarna sjáum við þið svona með hvaða hætti þessi minnislisti er. Hvernig er kyrðardagur sem er svona stuttur? Gert ýmsar tilraunir með fyrirkomulag á kyrðardegi í borg og niðurstaðan hér er eftir allar þessar tilraunir að laugardagur er besti dagurinn til þess að efna til kyrðardags. Það eru margar ástæði fyrir því og meðal annars bara einfaldlega álagið í kirkju, hér í kirkjunni, þessari kirkju hér. Og yfirleitt, og það er það sem við höfum verið með þessi síðustu ár, yfirleitt þá stendur kyrðardagurinn á laugardegi frá klukkan 10 til 15.30 eða 16. Það er það fyrirkomulag sem hefur hentað okkur best í okkar aðstæðum. Við byrjum með kaffisopa eða tesopa og kynningu á torginu hér frammi klukkan 10 þegar fólk kemur. Síðan er farið inn í kirkju og þögnin hefst við það að ganga inn í kirkju, þá ganga menn inn í þögnina og síðan er þagað til dagskrár loka eða fararblessunar loka. Við höfum yfirleitt talað saman í sopanum, matssopanum eftir að dagskráinni lýkur. En það er svolítið mismunandi áherslur. Yfirleitt reynum við að hafa göngudaga og það hefur eiginlega aldrei verið það vont veður hér að vetrarlagi að við höfum ekki getað verið með útivist og menn hafa einfaldlega að fólk hefur komið í það góðum fötum og að vita að það yrði útivist og við höfum yfirleitt myndt á því auglýsingum
ef að gönguferðir hafa verið hluti af því og beðið fólk um að vera vel skóað og með útivistar föt. Og gjarnan höfum við farið í tvær gönguferðir og gönguferðirnar eru að hafa alltaf þjónað inntaki. Þetta eru ferðir í þögn og það getur stundum við að þið fyndið þegar kannski 20 manna hópur hér frá Neskirkju gengur af stað og mætir einhverjum öðrum göngumönnum á laugardegi og menn byrja að heilsa og eru svolítið kuntnir yfir því að þetta er svona þegjandalegur hópur sem að gengur hér á hverfið og þetta er kannski fólk sem að þekkir einhver á hópnum og auðvitað náttúrulega þekkja margir prestinn í hverfinu þannig að menn heilsa nú og auðvitað náttúrulega nikkar maður og heilsar en sumir vilja kannski bara setja á ræðing og fara að spjalla en þá einfaldlega segi ég fyrir hönd hópsins að við erum hér á kyrrðardegi í Neskirkju og þess vegna við göngum í þögn og þess vegna ætlum við ekki að stoppa til þess að fara að tala núna en við skulum tala saman seinna og þeir sem að eru þáttakendur á kyrrðardeginum vita þetta að ég passa upp á þetta en allavega það koma oft moment þar sem að það er mjög fyndnar aðstæður og stundum höfum við gengið ekki bara með ægin síðan heldur líka hér upp í kirkjugarð og kirkjugarðurinn, Hólavallagarðurinn eða kirkjugarðurinn við Suðurgötu er náttúrulega dásamlegur reytur til íhugunar og þá skapast svona moment. En gönguferðirnar eru yfirleitt alltaf þannig að ég segi fólki alveg fyrir hann hvað við ætlum að gera, þetta eru tematískar göngur, ég stoppa á svona 5-10 mínútna fresti og þá hef ég stutta íhugun, 2-3 mínútur og svo enda ég yfirleitt alltaf á einhverjum ákveðnum stað með einhverju rituali, stundum ef ég stoppa niður í fjöru þá velur fólk sér stein til þess að velja sem táknum það sem það er að gera og við komum til göngu og ber síðan steinin með sér og þannig er þetta að vinna með tematísku móti í svona stuttum ferðum sem við erum ekki nema klukkutími en með djúptækum hætti og sem að rýmar við þá annað það sem að gert er á viðkomandi kyrrðardegi. En þið sjáu þetta mismunandi fyrirkomulag. Mín reynsla er svo að það er eiginlega aldrei of fáir á svona kyrrðardegi. Ég hef verið með 5-6 manns, það er það besta. Það er ekki síðri kyrrðardagur heldur en hinir dagarnir sem að eru með 30 manns. Þannig að það er engin ástæða til þess að óttast mannfæð. Það er fyrst og næst aðalmálið að leyfa sér að ganga með þessari dýft og þessari kyrru og með Guði og hvíla í fangi Guðs. Er þetta þarft? Já, þetta er þarft. Það leita allir að hinu heilaga og leita allir að Guði og Guð gengur líka með fólki í svona göngu og á svona kyrrðardegi. Þannig að ég hvet ykkur til þess ef þið hafið áhuga á að pröfa kyrrðardag í borg að heika ekki og ég er eins og allir hér tilbúin til þess að miðla að þessi reynslu að við viljið leita í reynslubankar. Takk.